Asus tipe A416E seri Core i3 Gen 11. Mari kita bongkar. Ini untuk bawaan memori RAM ya, onboard 8 GB, tapi bisa di upgrade sampai mungkin 20 GB ke atas. Untuk slot SSD satu di sini, terus disediakan juga storage untuk harddisknya. Nanti tinggal diberi fleksibel to HDD, tempat soketnya di sini. Dia dual VGA ya, ada VGA dedicatednya. Jadi ini chip VGA, ini prosesor. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk update review teknologi lainnya.